Jadi langsung AC masuk. AC masuk, BTN, balik 30. Iya, baik, eh. Kayaknya beta main ini, bos baru nih, saudara. Ya. Nanti baru dari itu datang ke dari kita ini gitu, langsung kita. Yang kalah, yang menang di berdua. Nanti, Kak. Itu, itu, itu. Ayo, nanti, Kak. Ayo, siap. Oh, ini, ini, ini. Dua-dua salah lawan. Menang tiga. Menang tiga. Tiga puluh lagi. Tuh, berapa lagi, Kak? Jadi, belum pas mau gitu. Iya. Parah. Acur. Oh. Mulai acur. Iya. Ayo, kan, ukuran bagus, ya. Apa ya? Salah. Nah, coba baik. Dari tadi seng bagitu. Itu, eh. Ini ada bisa tulis di situ. Tunggu, Kak. Boleh, boleh. Hanya dua orang saja. Dua orang itu. Satu sepertiga. Tinggal satu saja. Tinggal satu saja. Iya. Satu. Aku bilang tadi saja ini. Iya. Satu saja. Masih hari ini, saya Jang karna beta lagi. Dia main jahat. Ih, kasih. Ya, tunggu, tunggu anjing saja. Ih. Ada kalau bapak kita. Ya, balik lagi. Yes. Iya. Bagus sih. Paling parlente. Masya Allah. Main bagitu nih. Weh, main bagitu tuh bikin susah orang. Iyo. Bikin susah orang tuh, weh. Boleh, boleh.